Kila Bagmani bising khopjak Giyalwkma kamio tini 7 March a salo nokhla panda khlaijakha. O pandao manjagwi kha borom gwnang CEM Purno Chandra Jamatia, Tipra Mothani Block President Subudh Kumar Jamatia tei kwbangma adongrok. O pandao CEM kamini borokrokno rignai, khwtwng tei sport items rok kwbangmano yapharkha. Pandao CEM nangkukma kok sawi khna rwkha, naiwi tongdi chini Akloi TV ni koktwmao. Jotono sari kaham. Phai manjak phaijak chini tinini pandani ojama, bono puila khulumma yapharo. Teibo chini oro phai sokphaijak Tipra Motha Party ni President, TWF ni President, Vice President, chini Joint Chairman, Sub Zonal ni Chairman, teibo chini oroni local ni joto leaders, kamini joto ani takhuk tei bukhuk, okra chakra, jotono khulumma yapharo. Norok jotono khwnabaikha ani se swkang sanairok je nangmani kok, chwng twmani bagwi bwskangni chini chobano teibo kwrak khaini nangnai. Ang bo haino aswk kok kwbang saliya, nirok bo aswk kwrwngma naisimani bagwi. Puila o chwng 11 tarik chini jonosobha chwng success khaini nangnai. Bwskango chwng lai thangjak o chwng nukha, BJP party ni wngwi Chief Minister phaikha, Kilao tin tin bar Kilao phaikha. Omo swk phano tamo sinai borokni jaga waria, area waria. Oro jaga no 4000 joining khai haro hin borok phunuk laiyo hai se. Omo swk borokni borok mang khai khe borok 10,000 hin phunuk khamung hai se. Hingke chwng tabok borokno chwng phunugwi ma rwnai je chini bubagrano chajaknai, hamjaknai, chini amchaio bangkugo o jinista. Tani hingke borok je slogan rwo, je kok sao, je Maharaja no poisa hajakya, norok swbano hajak, Chief Minister de hajak ko na Maharaja hwnwi swnglaio. Kila amchaio phaiwi bobo. Chwng bai kuno thwi kwrwngya o borokno, borok chwng bono chajak ko hinwi salai. Hingke chwng tabok chini Maharaja no chwng chajak kugo. Omo chwng proman ma phunuknai. Sudu chajakmani simi ya. Chini sanmung. Borok kuno dino phaiwi chini odhikar no rwnai hwnwi borok saphaiya. Waisa sini khwna ha je Bagma o phaikha, Athobla phaikha, Jolema phaikha, Kila o phaikha, Raya o phaikha. Waisa sini sai kwlai ha je nirokno hani odhikar rwnai hwnwi. Kwrwi khwna baikha, waisa chwng BJP ni Chief Minister, haste ni Chief Minister phaiwi BJP ni neta rok oro tongnai rok chini MLA rok borok waisa sini sakha je nirokno hani odhikar rwnai, joto nokthai patta rwnai hinwi sini sakha. Kuno dino saya. Chwng o jinis ta ma uansuknai je borok unnayan, unnayan, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, hai hwnwi saphainai. Tei kaisa twma scheme tong borokni, Har Ghar Jal, Har Ghar Nal, hai hwnwi saphainai. 86% family o, 86% family o, kami amchai o, Har Ghar Jal, Har Ghar Nal wngkha phu. Bai bo, nogo nogo tap line connection wngwi, nini nokbra o, nokbra o twi connection wngkha phu. Water supply wngkha phu. 86% family o. Hingke borok bwswk tatal report rwkha. Kila amchaio guri nai ba 10% jaga o se water supply kwrwi. Othocho borok joto jaga o water supply connection, nogo nogo tap sokjak, borok saphainai. Tini chini odhikar ni hinkhe kok saya, othocho borokni power hinkhe phunuk hai si. Omo hai power. Chini joint chairman sakha, tini Tipra Motha party ni meeting o, rally o, jonosabha o thangkha hinkhe nirokno nok tangwi rwnai, rega tangwi khainai, bura buri pata cut khai rwnai, nini rubber bagan nono roya, omo hai sikiri. Nwng aswk sahos gwnang hinkhe, nwng aswk sahos gwnang khe, tabukni ADC o teibo phan rwdi, rang rodi, land rights rodi, Tiprasa rights rodi, chini sangbidhanik odhikar rodi, Tiprasa ni kwbangma amchai o school haya, school kaham khaidi, hostel swnadi, hospital swnadi, lama haya, lama swnadi sadi ta, othocho bono hwnkhe samaya. Tini o rally o phaikha hwnkhe nono bura buri bata tanahi chini boyosko rokno sao. Tei kaisa jinis chwng muitu mana rwnai. Chini Maharaja je phro phro phano, je phro phro phano chini Maharaja nini ani chini bwsarokni bobisotni bagwi ma kok saphai. Bo tamoni bagwi saya, at present twma choli tong, bahai choli tong. Chini Maharaja bono saya, bwskango chini obostha bahai wngnai. Nirok okra chakrarok joto siwi. Jephru thansa tongkha hinkhe, jephru thansa khe choba khaikha hinkhe, joto khorang baksa khe kok tisalaikha hinkhe, chini odhikar mao, chwngno laibuma chwngno phwrwng kwlango. TUJS ni netritwe ADC ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai hinwi choba khailaikha. Choba khaiwi 17 bosor pore, 17 bosor pore ADC makha. 1967 ni simi. Chini amchaini, chini amchaini Roti Mohan Jamatia, nini thwi thangjak Prem Kumar Jamatia, nini Nogendra Jamatia, Samucharan Tripura, Drao Kumar Reang, Harinath Debbarma hai neta, borok 17 bosor chini bagwi, nirokni bagwi, chini bwsani bagwi choba ma khaikha. Borokni amolo borok ADC jodi choba khaiya hinkhe chwng ADC ma khamung de. Chwng ADC maya hinkhe tini chini bwskango joint chairman, sub zonal chairman, tini CEM hwnwi nirok achukjak, bachajak, kok sajak, nukya wngkhamu. Tini chwng oro jagao kok salai manglak khamu. Joto buini bwsarok phaiwi kwplwng wngbai khamu oro jagao. Chwng o kok sakha hinkhe Bangali birodhi, sampradayik, communal, nini tamo sinai, deshdrohi hai hwnwi hwnjago. Chwng o kok sakha hinkhe, tini chini Tiprasa bisingo BJP khainai bo, bo sampradayik hwnwi sao. Ani nini bwsani, ani bwsani, jotoni bwsani bobisotni bagwi chwng kok samani jodi sampradayik ni hwnjak hinkhe, sampradayik hai si chwng. Nini odhikar ni bagwi nwng kok ma saliya hai de, chini odhikar ni bagwi chwng kok ma saliya hai de, chini chwrai ni bobisot ni bagwi chwng kok ma saya hai de. Tini chwng o jinis ta ma bujinai. Tini party no torjak wngya. Chini ani tei sikang kok sanai rok saka je tabok chini bubagra dabi khai tongmani, demand khai tongmani, Tiprasa accord ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai hwnwi chwngwi khok tongmani. Omo Tipra Motha party no odhikar ma rwnai hinwi saya. Party aswk important ya, chini bubagra je phro phro sao. Tini Tipra Motha tongo kwmai phano painai. Party important ya, kintu dopha important. Chini jati important. Jati rokha khaini bagwi swba kok sa. Tini chini Maharaja, Maharaja no karwi, Tipra Motha no karwi, bad baki party tongnai rok tak jora jati mwthangmani kok saya kho. Hinkhe tini belai khe hambai chini o pandani achukphang okra no, puila ani khakchangni hamjakma tei chobani chibai. Hinkhe tei bo oro phai sok phaijak chini CEM sir, bono bo belai khe hambai. Hinkhe tei bo oro chini oro phai sok phaijak chini Tipra Mothani block president chini borom gwnang sir Subudh Kumar Jamatia, bono bo belai khe hambai. Hinkhe tei bo phai sok phaijak chini zonal ni joint chairman, bono bo belai khe hambai. Tei oro joto achukjak chini oro leaders rok achukjak borokno bo jotono no hambai rwui ang kisa su kok sasinai. Twmani hwnmale songda wngwi bo phai tongkha, norok bo kwdwkma khwna ho o 3ta ni simi se norok naisingjak pho hinwi. Hwnkhe chwngbo yang hai phai paigra maliya ble yang pai phalai sini hino chwng late wnglai laha. Hwnkhe hai bang norokno puila no nakar sano. Hwnkhe norok aswk 3ta ni simi naisingwi aswk sojjo khaiwi doijo khaiwi norok naising tongmani obono proman wngkha chini je bwrwi bumarok chini bubagrani je Tiprasa accord, chini je Tiprasani manthai odhikar no nirok, odhikar o nirok jephano choba o nirok success khainai joto din maya sak nirok bubagra no loge rwui thangnai hinwi obono proman tini nukjak kha chini o bwrwi bumarok. Norok joto je bubagra joto din choba khaiwi joto din chwngno koi pheri rw phai mesa norok joto no loge rwnai no ble. Chini choba joto. Haini bagwino obono proman wngkha. Hinkhe hambai, ang aswk kok kwbang saya, chini je bwskango 11 tarik jotono khwnabai hwnle sai manbai hwnle na. Chini 11 tarigo chwng je khe phano phunugwi ma rwnai, chini je bumarok oro joto tongnai, chini je manthai, chini je odhikar, chini bubagra je tangwi tongnani. O choba o chwng je phano Moabari oro tuma sumo Mohonto Lampra o chwng je khe phano oro phunugwi rwlainai, chwng thangnai rogo chwng nuk le na social media theke bubagrano de hajago Manik Sahano, Manik Sahano saya de chwng obono je khe phano phunugwi rwlainai, chini bubagrano chwng loge rwmani chwng kwbang kwbangma khaiwi chwng je khe phano bubagrano loge tiyasakno chwng loge rwi thangnai joto din chini choba maya sa thinangni je chini nai chini manthai maya sa chwng bubagrano loge rwnai hwnwi chwng oro jaga jotono chwng phunugwi rwlainai hai se. Chini bubagrano chwng aswk khe hamjago. Chini joto choba success wngya sak chwng loge rwnai hwnwi chwng oro phunugwi rwlaibainai. Hinkhe jotoni thanglai nina bwle o choba o. Ei haini bagwino ang norokno abo aswkni bagwino kok kwcharo hinwi ma phaio. Jotono chwng oro jaga chwng phunuk rwlainai. Chini je bwrwi rokni phan, chini o killa baknani je bwrwi rokni phan, chwng oro je khe phano phunugwi chwng success khaiwi phunuk lainai. Hinkhe ang aswk kok saliya, chini sir bo tongo, boni khuktwi chwng teibo kok kaham kaham khna lainai. Hinkhe aswkno wngthung, jotono no hambai, bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha daiti daiti ni phiyokjaknai wngthung. Hambai.